Mawethu amathunza nabile ngoku sesibopha imitya kaloku siyagoduka. Kufikela liqala kokuba nam ndijika imibombo ndiyijongise ephondweni. Ndilibele nolibulisa molweni. Masambeni ndisendleni ebus station wafika uIntercape ndakhwela andingcumekelo xesha ingathi ndiyikeke boni oros. Into endincumisayo lo driver khange ayicenge tu le bus uyinyathele yazula endleleni. Tollgate yokuqala sagqitha kuyo refresher stop inoba niyazibuza uba nelamitya bendiyibopha iphi ngoku kaloku naze ndikhumbule ukuba ndizawuhamba into engaphezu kweeyure ezilishumi. Kunyanzelekile kokuba ndinxibe noko into endizawuziva kuyo. Bendikhe nathi lo driver akayiyekanga le bhasi uyinyathele yazula. Tollgate yesibini iwile. Masambeni bethunana sesijonge eBloemfontein ke apha nobuthongo sebumane ukundichwechwela qha ndilala kanjani ndisiya ekhaya, ndilala kanjani ndisajonga ephondweni. Masambeni eBloemfontein ke apha ibhasi ibisothula yaphinda yakhwelisa abo bakhwelisa ndathi hey makhe ndithi man isweet apha ke besendiwela la bridge idumileyo bethunana. Niyayazi okokuba uba ukhe wasuka kwelicala ubheka ngasephondweni ukuba xa uwela la bridge uba ngathi uwela umfula wempiliso nethemba futhi uyuziva okokuba sekukufitshane phambili. Sekuphume nekhwezi ke ngoku siphume komani bethunana. Ndidinwe elo xesha kodwa ndithi nilala kanjani sekufutshane phambili. Akayiyekanga ke lo driver le bus ndikhe ndatsho ndathi akayiyekanga kodwa ndisakhumbule ke noba ibisengilowa wokuqala na kuba kaloku bebemane ukutshintshana apha endleleni ukuqinisekisa okokuba singabakhweli sikhuselekile. Ziintaba ke ezinamathafa se-Eastern Cape bethunana. Nyanzelekile okokuba ndimane ndinibonisa le ndlela bendihamba kuyo. Masambeni cofa imvaba. Ndiyafuna ke abantu basecofa imvaba ngoba khe basixelele bimvaba yintoni futhi bayicofelani. Nje kanjalo nakudrayiva sekejike 40 ke apha sijonge tsomo apho sijonge khona. Ndathi hey kudala ndihamba makhe ndixhome ezinyawo bethunana. Ndiyaziva ke apha ndiziva ingathi yabo lo driver uqhuba apha ndiziva ingathi le bus yasekhaya. Ndixhome inyawo ndizoneke pha andiyanoba yintoni lanto kodwa ke ndipholile. Ze ndikhumbule ke bentwana okokuba xa usephondweni uphinda ubone ngento enye ngala hamba yima stop and go ngelamakhumsha. Sesijonge egciwa ke apha sijika iNdabakazi junction. Sangena egciwa nje kanjalo bethunana. Sathi sizuhlala masiphumeni bethuna. Sisahamba siyicengile le ndlela sithe chu nje kakuhle. Hayi ke sangena edolophini edutywa apho ndizalwa khona. Ze ndikhumbule kokuba idutywa isospaza sawuthengisilekese idutywa idolophu. Nansi ke nemoto yasekhaya ke pha umama seke ndilindile sendibene ke ngokunaye apha inhliziyo yami ke apha seyibhaka amagwinya. Ndathi hey makhe ndizifote masiphume mama sigoduke. Nanso kutheni ngathi uzawugqitha kutheni ngathi uzawugqiba senexhala kapha ngathi uyagqitha elalini kodwa nako sijika ke emadokisini eqhorha apho ndizalwa khona. Nje kanjalo safika ekhaya masidibane kwakhona ngexesha elizayo kamnandi.